สวัสดีครับ dawqcawq puq ma de lawr. Iqnan nar, แม่สลอง lawr, แม่สลอง aqkaq bae tsawrhaq shirgar oe lawr tsawrhaq lawr. Iqnan nar baqpanq yar nan nga jaer lawr. Dovdov tsaf nar-aq ngaq-anr maqtsaf-awq-a. Kar nmr of le ma bar paw ler nae. Teugar shir ghaq sur ghaq nga laer hawlaer nga. Maqsiq nya ngaq-anr maqsiq nya. Gar shir-aq nar arzif ghoeq yuiq nga, arzif ghoeq yuiq lawr. Arzif ghoeq yuiq kaq. Gar arbar mawf haw nya nga lawr. Aqyawf zaqguq ngae yawlawq mir baftaq-aer aqyawf 70 khof byanlar-aq jeq lawr. 74 khof lawr, 74 khof lawr. Taqyawf nymr ni lar-euq lar-eu larluf nga siq lawr. Daeqgaq kaq. Heu-aq nar, jaekaq maqsiq-eu aqmae jeqha kaq-anr. Lar-euq lar-euq-aer lar nga le lawr, aqjeq jeq kaq lar maqsiq nga. Paw, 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 paw. Paw hawle-eu, paw hawle-eu. Lawrlawr ni sawq. Daqyan deuq, arlawq, oekeuv nar nar lar-awq de.